بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم إخوتي وأخواتي في الله، حياكم الرحمن خير تحية وبياكم الله وسدد خطاكم. Pambuyo pa uzindikiri kuti msilamu aliyense amadziwa kuti sangakhale msilamu pakati avomereza zakuyimika msijizi sana monga mwachikakamizo, ndipo pamene nthawi yokwaniritsa mapangano anu ndi Allah jalla wa ala yayandikira, komwe ndi kuyimika msiji yachinayi, komwe ndi kusala mu mwezi wa Ramadhani, ndili ndi funso kwa msilamu wina aliyense. Mukuva bwanji mumtima mwanu pamene Ramadhani ikuyandikira chapafupi, kuti muli wokondwa ndi kumutamanda Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala pokupasani chance china, kapena mukumva kubanika pachifuwa pakuti kukhala ndi njala masana kumakupotekani, mwina mukudandaula kuti musiya kuyenda ndi tatsikana makwalala, kapena mwina mumasala poona kuti nangamutane potanzano wasala, kapena inu zomakulalikirani zimakunyasani. Analankhula Amr ibn Qais rahimahullahu ta'ala kunena kuti tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhana, zabwino zonse kwa yense yemwe wazikonza yekha ndi kukoza mtima wake Ramadhani isanafike. Inu mutatimamva kuti kunyumba kwanu wiki ikubwerayi kubwera mulendo wolemekezeka, mulendo yemwe akabwera a president akhala chifundo ndi wosangalala nanu, komanso makomo azabwino akhala otsegulira kwa inu, kotero kuti chilichonse mungadandaulira president aterede kuchitirani. Kodi inu mulendo woteleyo mungamukonzekera motani? Zachidziwikire nzosakayikisa kuti muzakhala osangalala ndipo muzakoza pakhomo panu kuti pakhale pooneka bwino. Kodi nanka pali mulendonso wina wolemekezeka kwambiri woposa mulendo yemwe amataka bwera makomo aku janna amatsegulidwa ndipo makomo aku jahannama amatsekedwa? Mulendo yemwe amataka bwera shaitani amamangidwa ndipo mu usiku una uliwonse Allah subhanahu wa ta'ala azikutalikitsani kuchokera ku ng'anjo ya jahannam. Mulendo yemwe amataka bwera mkati mwake muli usiku opambana kuposa miyezi 1000 zomwe ndi zaka 83. Palibe angakhale ndi mtima wonyelanyaza pamene Ramadhani ikuyandikira, kupatula amene chisilamu chake ndi chafeki, kapena yense yemwe anangozizimukira ali msilamu pakuti anabadwa ku banja la chisilamu koma chisilamu chimamunyasa, moti zimangovuta kuti alankhula ndi pakamwa pake kuti chisilamu chanucho ndatuluka, koma zochita zawo zimalankhula ndi kuonetseratu kuti iwowa chisilamu sachifuna. Nankha anthu ochimwa ngati ife tikhaliranji ankhawa ndi odandaula kamba ka mulendo wotiyandikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nkuti pasi chasi china chokwanira potimangira shaitani kuti asatisokoneze maibada, pakuti iyeyo nthawi zonse ndi wansanje komanso ndi ndani wa ana Adamu, koma kuti onse ofunitsitsa kuziyandikitsa kwa Allah, ofunafuna chisoni chake ndi okhumbira janna, ali wokonda kwambiri pamene mthuzi wa Ramadhani ukuyandikira. Kodi munamvako za hadithi yokoma ya Talha yokamba za kupambana kwa munthu yemwe yampeza Ramadhani? Akulongosola Talha ibn Ubaidillah, Allah sangale naye kuti أن رجلين من بلي قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان إسلامهما جميعها. kunali anthu awiri wochokera mufuko la mabaliyi omwe adapita kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndipo analowa chisilamu limodzi. fakana ahaduhuma ashadda ijtihadan min al-akhar faghazala al-mujtahidu minhuma fastushhida thumma makatha al-akhar ba'dahu sana thumma tuwfiya. ndipo mmodzi wa iwowa anali wolimbikira maibada kuposera mzakeyo, ndipo wolimbikirayo anakamenya nkhondo munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala ndipo anamwalira ku nkhondo. Kenako mzakeyo wosalayo anakhala pambuyo pake chaka chathunthu, kenako anamwalira. Pambuyo pakumwalira anthu awiriwa, Talha analota maloto odabwitsa kwambiri ndipo akuwalongosola motere m'buku la Ibn Majah: faraitu fil manami baina ana inda babil janna idha ana bihima fakharaja kharijun min aljanna faadhna lilladhi tuwfiya al-akhir minhuma thumma kharaja faadhna lilladhi istushhida thumma raja'a ilayhi faqala irji' fa innaka lam ya'ni laka ba'd. Ndinaona kumaloto kwanga ine ndilishimira pa khomo la kujanna ndi awiriwa pamene ana atuluka wotuluka kuchokera ku janna, ndipo anapeka chilozi cholowa kwa uja yemwe adamwalira komalizira uja, kenako anatulukanso namuloleza uja kulowa yemwe anamwalira ku nkhondo uja koma anali wolimbikira ndi kuchilimika pa maibada. Kenako anatulukanso ndi kundiuza ine kuti irji' ubwerere, fa innaka lam ya'ni laka ba'd, chifukwa ndithudi nthawi yolowa iwe sinakwane. Kunamchira Talha ali wazunguzika ndi izi atawuza masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, anali wazinong'oneza woka kuti zitheka bwanji kuti munthu yemwe anali wolimbikira maibada komanso anamwalira ku nkhondo kukhala womalizira kulowa ku janna, nkukayamba kulowa yemwe anali wofoka komanso sanamwalirire ku nkhondo. Izi zinazunguza mitu ya masahaba radiyallahu ta'ala anhum, ndipo monga mwa chidwi chawo cha nthawi zonse ataziva izi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masahaba anakalongosola izi kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam masala satane, ndipo mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayankha ndipo anati: min ayi dhalika ta'jabun, ndiziti muzimenezo zimene zikudabwitsani? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim anati:
يا رسول الله هذا كان أشد الرجلين اجتهادا ثم استشهد ودخل هذا الآخر الجنة قبله. uyu wolo omosiliza ku jannayo anali olimpikira kupanga maibada komanso anamalira ku nkhondo ndiye omalizira kumalirayo wolo ku janna uyu omalira ku nkhondo yo asanalowe. Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayankha mulandu ndipo adakusa masahaba moteri, alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, kudimesa uyu wakala pambuyo pake chaka cha runthu? Qalu bala, masahaba anati inde. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anafunsanso nati wa adraka ramadhana fasama wa salla kadha wa kadha min sajdatin fi sunna, ndipo adaiveza ramadhana ndipo adasala naye mika swala za sunna izi ndi izi? Qalu bala, masahaba anati inde. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anasiliza kuyankha kwake ndipo adati fama bainahuma ab'adu mimma baina as-samai wal ardh, kusiyana komwe kulipo pakati pa anthu awiriwa ndipo otalikana zedi ngati nthaka ya dziko lapansi komanso ndi kumwamba ku mitambo. Izi zikusonyeza kuti inu ndine tili ndi mwayi pamene ramadhani ikubwera tili amoyo, choncho tikuyenera kukhala anthu osangalala komanso ndi kusegula zifuwa zathu ndi kufunisisa kusala mwezi wa ramadhani ndi kusala mwa mtima wokhumba malipiro ndi mosangalatsa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Pakuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yemwe angasale ramadhani mokhulupirira za kukakamizika kwake ndi moyembekezera malipiro kuchoka kwa Allah jalla wa ala, azakhululukira machimo onse omwe anasogoza mbuyo. Kufikira tsiku lina pamene ndibwera ndi episode 2 kuti tikambe zokonza maniya pamene ramadhani ikusuntha chapafupi. As'alullaha an yuballighana ramadhana wa an yasta'milana fihi ala ta'atihi wa mardatihi wa an yataqabbalahu minna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.